Bondia, botarde, bonoite, boas entradas ba Timor laran tomak, ha'u hadomi liuliu ba ha'u-nia família, maun no mãe. Sente triste uitoan tanba tinan ne'e sente triste duni. Atu tanis fali. Baku João mak halo nam bife. Atu halo sambal goreng. Tau tempe, tau tempe ho ikan teri. Agora ha'u tunu na'an manu, tasak ona, entaun uitoan tan ha'u hasai ona. Nah, ne'e atu halo fried chicken de'it. Manu tunu prontu ona. Sambal goreng mak ne'e, isi tasak ona, uitoan tan ha'u hasai. Ne'e tempe, ko hotu ona. Agora halo ba spaghetti, na'an rahun. Ne'e fried chicken ne'e, uitoan tan atu sona ona. Ita-nia last one. Terakhir ona, para ha'u mós sudah hariis ona. Para prepara ba orsida kalan. Lima geng. Nia kala lima geng ne'e mak. Nia serius beik. Ida-ne'e mak biasa nia halimar loroloron. Ami Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Manuan tama besik 12 tahun ona to. Besik ona next month ta. Papa Joe fuuk naruk tiha ona. Next month, ó-nia birthday. Mai take picture ona, agora mai hasai foto. Para troka tinan foun, foto oin terakhir ona ami atu hasai foto. Ne'e para last oin ne'e, para hein to'o jam 12 kalan, tama ona 2021. Oke, mak ne'e de'it, loos ona. Guys, agora ami han lai. Ami agora 8 horas. Han ona, ami la hatene. Para hein tama tinan foun. Joe mak sai uluk ona. Triste loos múzika ne'e. Selamat tahun baru. Ita bikan fatuk de'it, Papa. Papa ita bikan fatuk de'it. Selamat tahun baru untuk sahabatku. Selamat tahun baru yang di tanah perantauan. Salam dari kami ucapkan untuk semua. Selamat tahun baru. 1 menit tan tama troka tinan foun. Gaya mate. Gaya, ó. 2020 nia loos tiha. Old habits became extinct and they made way for the new. London. And every simple act of kindness was now given its due. The Nightingale Hospital, based at the Excel Exhibition Centre in London, was constructed in just Thousands of people opened their windows and doors to applaud NHS staff who are working on the front line of this coronavirus crisis. In residential streets across the UK, people have come onto their doorsteps to clap for carers. Thank you, NHS carers. NHS, kasihan. Boas entradas ba família boot Timor-Leste, ba ha'u-nia mãe, família boot husi Taibesi, amá Feri Kapatuas, ami na'in-tolu mesak de'it. Ami na'in-tolu ohin selebra mesak de'it tanba lockdown, labele hamutuk. Ne'ebé ami na'in-tolu hala'o mesak de'it, la ida, yang penting ami na'in-tolu hamutuk mós ami kontente ona. Dala ida tan, Happy New Year 2021. Bye bye, até tempu seluk fali.